Zoé était assise sur les marches du perron, le menton dans les mains. Devant elle, le jardin de son grand frère Théo resplendissait sous le soleil. Des tomates rouges comme des ballons, des tournesols qui touchaient presque le ciel, et des fraisiers qui sentaient bon l'été. C'est trop injuste, soupira Zoé. À côté du jardin de Théo, il y avait le sien. Enfin, un carré de terre marron avec 3 bâtons plantés et rien d'autre. Zoé avait pourtant essayé. Elle avait planté exactement les mêmes graines que Théo, au même endroit, en même temps. Mais rien ne poussait. Tu arroses trop, avait dit papa. Ou pas assez, avait ajouté maman. Tu n'as pas la main verte comme moi, avait ri Théo. Cette dernière phrase avait fait très mal au cœur de Zoé. Elle voulait tant avoir un beau jardin, elle aussi. Être admirée comme Théo. Les voisins venaient toujours voir les plants de Théo. Personne ne regardait son carré de terre vide. Soudain, une petite voix la fit sursauter. « Pourquoi fais-tu cette tête de poisson triste ?» Zoé leva les yeux. Une coccinelle brillante, avec des points qui scintillaient comme des étoiles, venait de se poser sur son genou. « Tu parles ?» s'étonna Zoé. Seulement aux jardiniers qui ont de la peine. Alors, qu'est-ce qui ne va pas? Zoé montra son carré de terre désespérément vide. Je veux un jardin comme celui de Théo. Mais je suis nulle en jardinage. La coccinelle se gratta une antenne d'un air pensif. Et si je te disais que ton problème, ce n'est pas que tu es nul, c'est que tu plantes le jardin de quelqu'un d'autre? Comment ça? Demanda Zoé en fronçant les sourcils. Tu plantes les mêmes graines que Théo, tu fais tout comme Théo. Mais toi, tu n'es pas Théo. Ton jardin devrait te ressembler à toi, pas à ton frère. Zoé n'avait jamais pensé à ça. Mais je ne sais pas à quoi devrait ressembler mon jardin. La coccinelle sourit et secoua ses ailes. Une petite graine tomba dans la paume de Zoé. Une graine extraordinaire qui brillait de toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Plante celle-ci. Elle fait pousser ce qu'il y a de plus beau en toi. Mais attention, il faut être patiente. Zoé serra précieusement la graine dans sa main et courut vers son carré de terre. Elle creusa un petit trou, y déposa délicatement la graine magique, et la recouvrit de terre fraîche. Puis elle attendit. Et attendit encore. Le soir venu, rien n'avait poussé. Zoé était déçue mais se souvint, il faut être patiente. Le lendemain matin, Zoé se précipita dehors dès son réveil. Et là, oh là là! Son carré de terre avait explosé de couleurs. Mais ce n'étaient pas des tomates ni des tournesols. C'étaient des fleurs comme elle n'en avait jamais vu. Des fleurs miroirs qui reflétaient les sourires et les rires. Des fleurs musiques qui chantaient des mélodies douces quand on les touchait. Des fleurs câlins toutes duveteuses et chaudes. Des fleurs histoires qui murmuraient des contes quand on s'approchait. Waouh! Fit une voix derrière elle. Théo était là, bouche bée d'admiration. Zoé, ton jardin, il est magique. Comment tu as fait? Pour la première fois, Zoé ne ressentit plus de jalousie. Elle sourit fièrement. J'ai planté mon propre jardin. Pas le tien. Le mien. Théo s'approcha des fleurs musiques qui se mirent à jouer une douce mélodie. C'est tellement plus original que mes tomates. Tu m'apprendras? Zoé éclata de rire. Elle n'avait plus besoin d'être comme Théo. Elle était Zoé, et son jardin était unique. La petite coccinelle, perchée sur un pétale arc-en-ciel, lui fit un clin d'œil complice avant de s'envoler. Chaque jardin a sa propre magie.